tere ka uuesti siis minu poolt, et nüüd me hakkame siis päris asjast rääkima. Ehk siis rahast. Ja ennem kui me hakkame rääkima, siis ma tahaks, et teil soe oleks ja ma tahaks teada, et kes te olete, nii et me teeme sellise harjutuse, et käsi püsti need, kes on juba ettevõtjad. Ohoh, väga hea. Käsi püsti need, kes tahavad saada ettevõtjaks. Nii, ja ülejäänud tahavad saada lihtsalt oma rahaasjad korda. Väga hea. Aga üldiselt ma alati toonitan see, et kas te teate, mis on ettevõtte üks kõige olulisemaid eesmärke oma omanike silmis? Seda tavaliselt ei mõelda, aga see on tegelikult omaniku rikkuse kasvatamine. Ehk siis, kui ettevõtte finantsid on nagu korras, siis selle omaniku finantsid tihtipeale ei ole korras. Aga me tegeleme ju ettevõtlusega selleks, et oma finantse kasvatada. Ja kui me ei tea, kuidas alguses määrata oma finantse, me ei tea, kui palju meil on finantse, siis võib-olla kasvu me siis teame kuigi palju mingis osas, aga tegelikult kokkuvõttes me ei tea isegi pärast, kui rikkad me oleme, kui me tegelikult iseenda finantse ei tea. Nii et täna me hakkame siis rääkima sellest, kuidas iseenda rahaasjad korda saada. Meil on selleks 1,5 tundi. Mul on siin mikrofon ja kui kellelgi on küsimust, siis tegelikult võib julgelt märku anda, et kui ma kohe ei võta vahele, siis ma pärast tegelikult tahaks teie küsimusi ja ma päriselt tahan nendele küsimustele ka vastata. Ja ennem kui me hakkame pihta, siis ma küsin, et kas see müra, mis siis sealt poolt tuleb, selle sooja puhurist, on häiriv või te kuulete mind okeilt? Väga hea. Ma arvan ka, et meil hakkab muidu liiga külm, kui me selle ka välja lülitame. Nii et hakkame pihta. Ja tänased teemad on siis tulukulu analüüs, eelarve ja netovara analüüs. Kõlab nagu hullult kuiv ja igav. Tegelikult ei ole, tegelikult on hästi põnev. Ja 2 sõna minust ka, et kes ma siis olen. Ma olen viimased 14 aastat olnud finantskonsultant. Ehk siis minu igapäevane töö on see, et kuidas raha asju paremini sättida, paremini juhtida. Esialgu oli ta ettevõtete aitamine. Kuidas saada rohkem toetust, kuidas saada rohkem laenu, kuidas oma kasumit kasvatada, kuidas äriplaani koostada. Põhiliselt olid sellised suured infrastruktuuriprojektid. Nii et päris palju päris erinevaid ettevõtteid ja päris palju erinevaid rahanumbreid. Ühel hetkel, tegelikult ma jõudsin kohe alguses selleni, et kuidas sa teistele räägid, et hoia oma rahaasjad korras, kui su enda rahaasjad ei ole nagu detailsusteni korras. Nii et 14 aastat oleme oma pere rahaasju ka hallanud, juhtinud. Ja tänaseks on aidanud see mind sinna, et ma saan ütelda, et minu otsused ei ole esmajoones enam rahanumbrist selle taga tehtud. Ehk ma võiksin ütelda, et ma olen finantsiliselt vaba ja ma saan tegeleda asjadega, mis mulle tõeliselt meeldib. Ehk siis rääkida rahast näiteks teistele ja rahatarkusest. Seda ma tõesti naudin. Nii et hakkame teile kohe rääkima sellest, kuidas ka jõuda sinnani. Ja et me kõik hakkaks nagu nullist ühtemoodi pihta, siis ma tõin tegelikult ka põhimõisted ära, millest ma räägin. Enamik teist kindlasti teavad neid, aga ma tahaks, et me saaksime neist ühtemoodi ka aru. Hakkame peale siis tuludest. Mis on tulud ja mis seda ei ole? Hästi oluline, et inimene saaks aru, et kõik sisse tulevad rahavood ei pruugi olla tema tulud. Aga kui me hakkame analüüsima eraisiku tulu ja kulu, siis me analüüsime seda tulu ja kulu. Näiteks selline näide.
teil on, mul on ka tegelikult, päris mitu pangakontot. Meil on pere peale 27. Ma arvan, et teil nii palju ei ole. Aga rohkem kui 2 kindlasti äkki pere peale. Ja kõik need omavahelised kanded nende pangakontode vahel ei ole teie ei tulud ega kulud. On ju nii? Kui te nüüd hakkate niimoodi mõtlema, siis nagu on mõistetav. Aga tihtipeale, mida inimesed teevad, on see, et nad võtavad kõigi nende pangakontode väljavõtted, liidavad kokku ja siis hakkavad analüüsima. Aga mis juhtub siis, kui oma palga kanda oma säästukontole ja siis tagasi ja teda niimoodi pendeldada mitmed korrad? Juhtub, et nii-öelda need sisse tulevad rahavood oleks nagu topelt, võib-olla rohkem natuke kui topelt, välja minevad ka. Ja siis inimene mõtleb, et ma ei saa nagu üldse pihta sellele värgile, on ju. Et sellepärast mulle meeldib toonitada, et analüüsime päris tulusid, et me päriselt tahame teada, et mis tuleb sealt väljaspoolt sisse meie rahakottidesse, siis mingi kauba või teenuse ees, mis meie pakume, ja meie saame selle võrra rikkamaks. Ja kulu on siis see, mis läheb meie rahakotist välja mingi kauba või teenuse eest, mida me tarbime, ja meie jääme selle võrra vaesemaks. Et siin on nüüd oluline mõelda ka seda, et kui te teete iseenda tulukulu analüüsi, kas te teete seda iseenda kohta või enda pere kohta. Siin ka üks oluline asi, mis mulle alati meeldib rõhutada, et tihtipeale on lepitud kokku, et meil on peres ühine rahakott, aga analüüse tehakse eraldi. Aga miks eraldi, kui on ühine rahakott? Et kui teil on ikkagi ühine rahakott, siis tehke üldist perepilti ka. Te võite vaadata eraldi ju ka, aga kui üks pingutab ja teine ei pinguta, siis see üldpilt ei pruugi tegelikult nii ilus olla. Mulle ikka meeldib öelda, et kui teil on üks õun ja see ühelt poolt ussitab ja teiselt poolt on ilus punane, siis see, kes analüüsib, see on see ilus punane pool. Et tegelikult on see õun ussitanud. Vaadake, kus poolt tahate. Et nii kaua, kuni teil seda teadmist ei ole, olete te lihtsalt selle võrra vaesemad ja see üks hetk võib siis tabada suurema löögina. Nii et tegelikult väga soovitan, rahaasjade haldamine võib olla selline mõnus kvaliteetne aeg, 2 õhtul kodus. Ma näen, siin juba antakse märku, et äkki juba on täna õhtul. Väga hea. Nii, ja netotulu, sõna selline termin, pole väga populaarne Eestis, püüan promoda. Ehk siis tegelikult on see tulude ja kulude vahe, ehk palju meil siis nendest tuludest alles jäi, ehk palju see neto meile sisse jäi tuludest, mis ei läinud siis kulude katteks. Hästi lihtne, ettevõtluses me mõtleme seda kasumina, et erarahaasjades võiks olla see netotulu, et me saaks ühtemoodi aru. Järgmine sõna on eelarve. Tihtipeale inimestel kohe tuleb sellega, et see on see, mis elu takistab, piirab. Nüüd on elul piir, kui peab eelarvet hakkama tegema. Tegelikult ei ole. Tegelikult on eelarve rahaline plaan. Teete plaane. Mis plaane te teete? Reisiplaane, päevaplaane, ma ei tea, tööplaani. Kõik on nagu head asjad, sõna eelarve, paha. Aga tegelikult on see rahaline plaan ja minule meeldibki kasutada terminit rahaline plaan, mis on teie enda tehtud, arvestab teie võimalustega, teie valikutega ja aitab teid teie enda eesmärgi suunas. Kui ta seda ei ole, siis ongi tast raske kinni pidada ja ongi ta hästi raske ja keeruline. Tegelikult ei ole, et kui see eesmärk on paigas, siis on väga lihtne selle plaani alusel oma eesmärgini liikuda. Kui see eesmärk on selline, mis teid nagu päriselt kõnetab, et ma päriselt tahan selle ära teha. Nii et hakkame siis täna vaatama, kuidas seda nagu päriselt paika panna ja päriselt teha. Järgmine asi on säästumäär. See on ka just kui kõik nagu teavad, aga igaks üks kordaks üle. Et
see on see protsent, palju te oma tuludest suudate säästa peale kõigi kulude katmist. Ja Jaak Roosaare ikka räägib, et 50% klubi. Mis see 50% klubi on? See ongi tegelikult seesama säästumäär, ehk mitu protsenti oleks vaja säästa. Roosaare soovitab, et 50%. See, et ta täna võib-olla ei ole kõigil 50, ei tähenda, et teil ei või see kunagi ühel hetkel olla 50. Kui ta on alguses 1, 2, võib-olla ei olegi, siis on algus. Et see on väga hea eesmärk tegelikult, mida näiteks seada endale oma eelarve aluseks. Et miks ma teen oma eelarvet? Selleks, et ma tahaksin jõuda sinna 50% klubisse. Nii et, aga samas niimoodi, et see rõõm ellu ikkagi nagu alles jääks. Et seda ei tasu ka nagu päris endalt ära võtta, lihtsalt ta peab olema teadlik valik ja võimaluste piires. Edasi on meil säästupuhver. Säästupuhver on siis see, mis annab meile selle kindluse. Kui suur ta peaks olema, selleni jõuame ka tagasi. Ja lõpuks on selline viimane valem, millest ma lõpetan, aga see on mu vast üks lemmikteemasid. Sõna netovara jälle ei ole üldse populaarne, aga kõik tahavad rikkad olla. Aga mitte keegi ei tea, kuidas seda mõõta. Siis see netovara ongi selline kõige parem mõõdupuu iseenda rikkusele. Ja kui eelarvest ja tulude-kulude analüüsist räägitakse palju, siis netovara analüüsist räägitakse vähe. Väga kahjuks, ma ei tea, miks see nii on Eestis. Aga tegelikult, miks me teeme seda eelarvet? Miks me analüüsime oma tulusid ja kulusid? Sest et me tahame oma majanduslikku rikkust kasvatada. Me tahame oma netovara kasvatada. Kui me ei mõõda seda, siis on jälle nagu käiks kuskil kaalulangetusprogrammis, aga ei käi ei alguses kaalu peal ega pärast kaalu peal. Aina rühime edasi. Hästi paljud inimesed teevad seda. Kogu aeg liiguvad, pingutavad, küsid paar küsimust. Aga ma ei tea, ma ei ole kunagi analüüsinud. Aga rahvime edasi. Et püüaks siis täna jõuda sinnani, et me teame, miks me seda teeme. Ma loodan, et pärast lähete koju ja päriselt teete need analüüsid läbi. Päriselt panete omale rahalised eesmärgid paika. Päriselt saate teada, kui rikkad te päriselt olete. Ja siis võiks veel välja arvestada, et kus te tahate jõuda ja kui kaua teil selleks aega läheb. Ja siis tekib see mõte, et üks võimalusi oma netovara kasvatada on tegeleda ettevõtlusega. Et võib-olla need käed, kes tahan tegeleda ettevõtlusega, pärast on terve saal neid täis äkki. Nii, küsimusi? Ei ole. Tegelikult küsigi julgelt. See on see koht, ma jälle julgustan, et siin on teil võimalik küsida ja keegi nagu lisatasu selle eest ka ei võta, et konsultatsioonitund on päris kallis. Et kasutage neid võimalusi ja küsige julgelt. Aga konsultatsioonitunni kohta ütlen ka seda, et kõik arvavad, et see on hirmus kallis. Aga kui see konsultatsioonitund maksab 100 €, aga ta säästab selle võib-olla, ma ei tea, mitmeid tuhandeid, ei olegi nagu päris kallis. Et pärast tavaliselt sügatakse kukalt, et miks ma seda ei teadnud. Et vahest võib-olla tasub nagu küsida, tasub koolitustel käia, aga ühel hetkel võib-olla tasub ka praktiliselt päris enda asjades kohta nõu küsida. Nii, aga hakkame pihta tulukulu analüüsist. See on ka selline asi, et mu käest küsitakse, et eriti kui kuuldakse, et ma enam palgatööl ei käi, et ütle mulle, Kadri, et kust ma peale hakkan. See ongi see koht. Kõigepealt tuleb õppida iseenda finantskäitumist teadma, et kuidas siis meie rahadega käitume. Kust tuleb meie raha sisse ja kust läheb meie raha välja. Enamik inimesi ütleb selle peale, ma tean ju. Enam vähem. See ei ole teadmine, see on arvamine.
Ja selleks, et päriselt teada saada, oleks vaja analüüsida mitte eilse ja üleeilse tulusid ja kulusid, vaid võttagi see pikem periood minevikus ette ja päriselt teha üks korralik analüüs. Ehk siis, kus täpselt kõik rahad on tulnud ja kuhu tulud on tulnud ja kuhu need rahad on läinud. Mis on meie kulud? Mis on meie mustrid? Kuidas meie käitume? Miks ma soovitan võtta pikemat aega analüüsi alla? Kui me täna hakkame seda tegema, siis suure tõenäosusega septembris on meil olnud päris hästi, sellepärast et august ennem seda oli see kuu, kus me tahtsime suvest viimast võtta ja siis läks kõvasti raha. Ma arvan, et päris paljudel teist on ju. Ja siis võib meile näida sellise eksliku septembrina, et tegelikult on meil nagu päris hästi. Aga mind huvitaks see, et mis teil nagu keskmiselt on. Mis kuud on need, kus teil üle läheb, kulutate rohkem, kui on teie tulusid? Mille pärast? Missugused on need kulugrupid? Kus need rahad siis välja lähevad? Millised on üldse teie tulud, tulugrupid? Missugused neist on regulaarsed tulud? Kuidas nad kõiguvad? On nad sesoonsed? Missugused on need kulugrupid? Kas need on sesoonsed? Kuidas nad kõiguvad? Mis on teie mustrid? Mis on teie finantskäitumise mustrid? Ma võin ütelda, et ma enda pere kohta viimase 10 aasta kõiki kõikumisi tean. Ma päriselt tunnen meie pere finantskäitumist. See ei tähenda seda, et me käitume jube hästi. Me ka vahest komistame. Täitsa okei, see on inimlik. See, et sa oma rahaasju haldad ja juhid, ei tähenda see, et sa mitte midagi endale enam ei luba. Võib küll lubada. Ja lihtsalt see, et see peab olema teadlik valik. Ja vahest juhtub ka võib-olla mitteteadlikke valikeid, aga mina saan sellest kiiremini teada, kui see inimene, kes üldse ei halda ega juhi oma rahaasju. Nii et väga-väga soovitan. Ja esimene asi siis ongi, saage teada pikema enda raha liikumiste, tulude, kulude kohta, kus nad on tulnud, näiteks viimasel poolel aastal. Võtategi ette. On erinevaid abivahendeid selleks, kas te teete seda Excelis, kas te teete seda mingis rakenduses, äpis, programmis. See ei ole täna keeruline. Tegelikult on võimalusi, kus te saate seda teha minutitega. Kui te enamik oma tehinguid, ülekandeid teete läbi panga, siis need andmed on pankades olemas. See on ka üks asi, mis, kui ma ütlen, et hakake oma analüüsi tegema, siis millegipärast inimestele tundub, et mul ei ole andmeid, ma pean hakkama tšekke korjama. Täna tegelikult ei pea, kui te ei tee kõiki oma tehinguid sularahas. Kõik see ajalugu, kõik see on pankades olemas, see on meil olemas. Nii et tasub ainult siis valida endale abimees ja hakata analüüsima. Üks asi, mida ma väga palju näen, on see, et inimesed panevad oma numbrid kirja, toksivad kuskil äppi kõvasti, kuude kaupa. Ja kui ma küsin küsimusi, siis nad ütlevad, et ma ei tea, ma ei ole kunagi analüüsinud. Et tegelikult see ei ole nagu toksimise oskuse kontrollimine. Või siis ruudulisse vihikusse kirjutamise oskuse kontrollimine. Et edasi viib teid see, kui te päriselt analüüsite. Päriselt vaatate, kuidas on dünaamika, kuidas on osakaalud, kuidas nad on muutunud, mis on teie mustrid. Küsite enda käest, miks? Väiksed lapsed küsivad kogu aeg, miks. Tegelikult on see jube hea omadus. Ma ei tea, me täiskasvanuna oleme selle ära unustanud lihtsalt. Et võtke oma analüüs ette ja küsige miks. Nagu iga koha peal, kus vähegi võimalik, küsige miks. Ma isegi soovitan vahest, et oma klientidele, kui ma teen finantskonsultatsiooni eraisikutele, et printige välja visuaalne analüüsi graafik, kas enda või enda pere kohta.
ja iga kõikumise kohta tõmmake nool ja kirjutage sinna, miks nii on. Võtke üks õhtu ette ja tehke nagu see mikside analüüs ära. Ja siis pärast lugege läbi, mis te nagu oskate ja mis te ei oska. Väga hea analüüs. Õhtuks on kohe nii hea teadmise enda kohta. Ja see tegelikult on inimesi, kes ei taha seda teada. Sest et nad arvavad, et kui nad teada saavad, siis nad on läbi kukkunud. Mina ütleks pigem vastupidi, et kui te ei tea, no siis ei saagi nagu edasi liikuda. Et kui te selle analüüsi nagu ära teete, siis te saate edasi liikuda ja siis ei saa olla kuidagi läbi kukkunud. Rääkisime juba sellest, et mis on tulud ja mis on kulud ja mis seda ei ole. Et sellele tasub ka mõelda siis, et kui te lähete kolleegiga lõunale ja ostate talle igapäevaselt lõuna välja ja tema kannab teile raha pärast tagasi, siis ei ole tegelikult teie kulu ja ei ole teie tulu. Võtke see müra sealt ära, sest et ühel hetkel, kui kolleeg hakkab ise oma toitu ostma ja ei käi enam läbi teie rahakoti, siis teie ei ole oma toidukulusid kokku hoidnud ja teie tulud ei ole vähenenud, mis muidu ekslikult võib teil tunduda, et nii on. Et eemaldame selle müra ja tegeleme nagu päris tulude ja kuludega. Nüüd järgmine asi, ma olen siin välja toonud, vajan versus tahan. 2 eestikeelset sõna päris erineva tähendusega. Rääkides me tihtipeale ajame need nagu natukene sassi. Aga mis on vajan? Vajan on need asjad, mis me vajame, et ellu jääda. Meil on vaja süüa, meil on vaja juua, sooja tuba. Oleks kena, kui oleks mõned riided ja lanud ka. Aga mis me tõesti vajame. Ja kõik need ülejäänud asjad on asjad, mida me tahame. Inimesiti võib olla erinev, see vajan ja tahan. Näiteks juuksuris käimine näiteks on üks hea näide. Et naised saavad võib-olla pikemalt läbi, aga kui meestel on mingi konkreetne soeng, siis peab aeg-ajalt tihedamini seal juuksuris käima, on ju. Et mingid sellised asjad võivad kõikuda inimeselt inimesele, et mis see vajan on või mingi tervislike oludega, tervislike tingimuste, haigustega seoses me võime vajada erinevaid asju, mida teine inimene võib-olla ei vaja ja see on täiesti okei. Aga nüüd need vajan asjad on need, mis kulud peavad käima meil esimesena. See on prioriteet 1. Me peame suutma katta kõik oma vajankulud. Ja peale seda alles tuleb tahan asjad. Et kui oma kulusid analüüsida, siis tasub mõelda sellele, et missugused on need vajankulud ja missugused on need tahankulud. Siis on ka kergemini võib-olla jõuda selleni, et mis tahan asjade hind meie elukvaliteedil on. Et te saaksite sellest teada. Ja siis on võib-olla kergem ka jõuda selleni, et mida te tegelikult ei vaja, ega ta tegelikult päris õnnelikuks mind ka ei tee, ma lihtsalt olen seda kulutuse nagu teinud harjumusest või emotsioonist ja siis on lihtsam taga ka nagu hüvasti jätta. Et ma tegelikult ei vaja seda, ma võib-olla vajan hoopis puhkust kuskil palmi all, palju rohkem ja jätta mõned need tahankuludest ära ja meil ongi võimalik see, mida me päriselt vajame. Ja see on üks väga-väga hea harjutus kodus lastega, et kellel on lapsi. Kas kodus, autosõidul teie hakkate nimetama asju ja laps ütleb, kas see on vajan või tahan. Näiteks ostame šokolaadi, kas see on vajan või tahan. Kui ma koolides annan külalistunde, rahatarkuse külalistunde, tihtipeale õpetajad vaidlevad, et šokolaad on vajan. Lapsed isegi saavad aru, et tahan, aga õpetajatel on see vajan. Ja siis põhjendada, et miks on, et võib-olla tõesti kellelgi on, kellel, ma ei tea, veresuhkur langeb ja ta peab seda tõstma. Aga suutma põhjendada, et laps suudab ka ära põhjendada, miks see on tema jaoks vajan või miks see on tahan. Et te jõuaksite nagu sellisele ühisele arusaamale.
Ja tegelikult ka paaridena nagu läbi arutada see, mis on meie pere jaoks see tahan ja mis on vajan. Ja mustritest. Ma pärast näitan ühe pere näidisanalüüsi ka, et mis ma mõtlen mustrite all. See on see, kuidas kuust kuusse teie netotulu näiteks liigub üles-alla. Ja ta liigub teil aastast aastaste suhteliselt sarnaselt. Et kui ma teen erakonsultatsioones, ma võin isegi ütelda, nagu, kui ma vaatan nagu pikema perioodi 2, 3, 4 aasta tuluse kulude analüüsi, siis ma saan ütelda, et kust aasta algab ja kust lõpeb, enam-vähem nagu kust on aasta, ilma nii, et ma vaatan alla seda perioodi. Sest et see muster aastast aastasse liigub ühtemoodi. Ainult, et see inimene ise enda kohta ei tea seda. Ja selle võiks nagu teada saada. Ja dünaamikat. Suuremad kulukulud, grupid, jälgige, kuidas ta liigub, missugused on põhjused ja siduge need põhjustega. Ja kui te olete need põhjused välja kirjutanud kas sinna joonise peale, siis järgmine hea selline enda tulude-kulude analüüsi ülesanne võiks olla jaotada need põhjused 3 sellisesse gruppi. Põhjused, mis on aidanud minu tulusid kasvatada. Mis see list on? Mida ma oskan hästi, et mis on aidanud minu tulusid kasvatada? Selle listiga on nii, et pärast tasub peale vaadata, mõelda, mida ma veel saan teha. Äkki ma saan korrata midagi nendest asjadest, mida ma juba oskan. Tihtipeale on see, et kui vaadata seda inimese listi, see on päris muljet avaldav, ainult et ta ise jälle ei tea seda. Siis tuleb näpuga näidata, et vaata, tee seda asja veel ja võib-olla sa oledki 50% klubis. Ja siis on, ma oskan seda, on ju. Et saage teada, mida te juba oskate, mis tuleb teil hästi välja, mis on positiivselt mõjunud teie tuludele. Järgmine tulp, mis on aidanud kulude kasvule kaasa. Mis on need valikud ja seal sees võivad olla asjad, mida te vajate. Ma ei tea, mingi terviseprobleem on tekkinud, peate sellega seoses rohkem kulutama. See ei ole negatiivne läbikukkumise põhjus, vaid see on mingi asi, mida te vajate, aga peaasi, et te olete teadlikud selle hinnast, mis selle taga on. Seal võivad olla ka asju, mida te tegelikult ei vaja. Ja üldse ei ole kursis nendega asjadega. Et käite näiteks kaubanduskeskuses toidupoes ja kaubanduskeskus või toidupood on kaubanduskeskuse kõige tagapoolsemas nurgas ja te läbite kõik kingapoed ja kõik riidepoed, niimoodi järjest teel sinna ja teel tagasi. Võib-olla te käite piirkonna kõige odavamas toidupoes, aga see kohal käimine läheb teil päris kalliks maksma. Sellepärast, et te põikate vahepeal ka teistesse poodidesse. Kusjuures üks säästunipp, mida ma lugesin kuskilt oli, et käige sellises toidupoes, kus ei ole võimalik tee peal sattuda kuskile teise poodi. Et annab oluliselt raha kokku hoida. Nii, ja 3. selline kategooria nendest mõjuteguritest on see, et mis on aidanud teil kulusid kokku hoida juba. Mida te nagu juba hästi oskate, mida te, mõni nipp või mõni asi. Ja äkki annab seda kuskile veel üle kanda. Jälle tavaliselt inimesed ei ole teadlikud, tegelikult oskavad väga paljusid asju. Ja ikka jõuavad selleni, et aga meil ei ole võimalik. On küll võimalik, valikute küsimus tegelikult. Nii, ja kui nüüd on selge, et mis nagu hästi välja tuleb, siis tehke neid asju veel, mida te juba oskate. Ja võib-olla sellest, mis nagu on kulude kasvule kaasa aidanud, et see on hea list, kus alustada, et millega ma siis nagu hüvasti nüüd jätan, et mida ma tegelikult ei vaja
et miks minu soovid ja vajadused on võib-olla katmata, sest et ma olen valinud mingid teised asjad. Nii et tehke oma listid, analüüsige oma tulusid ja kulusid ja tegelikult ma arvan, et enamik teist on päris rahatargad. Aga võib-olla me ei tea veel, mida me oskame. Nüüd sõna rahatarkus ka, see jäi ennem rääkimata. Kasutatakse päris palju tänapäeval, aga see ei ole, või ühesõnaga, mõeldakse selle kohta, kui see on tarkus ja teadmine, aga tegelikult ainult ei ole. Et sõna rahatarkuse taga on 3 asja. On teadmine, on käitumine ja on hoiakud. Teadmiste osas väga paljud eestlased on juba päris targad. Aga mis meie viga on see, et need teadmised ei jõua meie hoiakute ja käitumisteni. Ehk me teame, aga me ei käitu vastavalt. Me ei ole suutnud kujundada oma hoiakuid selliselt, et me saaks ütelda, et me oleme rahatargad. Kui me selle suudaks nagu järgi, siis saaks ütelda, et jah, me käitume rahatargalt ja meie hoiakud on rahatarga inimese hoiakud. Ja selline analüüs tegelikult aitab meid sinna. Sest et me saame nagu päriselt teada, kuidas me peame käituma ja järjest hakkama neid oma ellu rakendama. Ja korrake siis neid asju, mida te oskate. Päriselt korrake. Et üks asi, mida ma ka ütlen, et kui te teete seda analüüsi, siis seda analüüsi te teete iseenda jaoks, mitte kellegile teisele. Et eelarvega on näiteks selline lugu, et nagu tehakse ära, et öelda, et mul on ka eelarve. Sest eelarvest on nagu vähe kasu, kui ta lihtsalt on kuskil. Ja sellepärast mulle meeldibki sõna rahaline plaan, et see inimene on nagu päriselt ette võtnud, et mina teen iseenda jaoks plaani. Ja siis ta hakkab nagu käituma ka selle plaani järgi. Kas teil on küsimusi? Kas on nii igav? No, ei ole. No hea seegi. Nii, hakkame rääkima säästumäärast. Natuke juba rääkisime. Ma väga soovitan, leidke iseenda jaoks näiteks viimase 6 kuu säästumäärad. Enda jaoks või enda pere jaoks. Ja mis ta siis keskmiselt on? No, võimleme natuke. Kes annab käega märku, kes leiab igakuiselt juba? Oho, väga äge. 3, 4. Väga hea. Et see on jälle asi, et mis sobib sellest eesmärgiks ja kui ta tõesti täna on väike number, siis see ei tähenda, et tulevikus ta on väike number ja ta kasvab päris ilusti. Ja nüüdseks on teil juba listid, mida te oskate, et kuidas seda kasvatada. Ja säästumäära kasvatamiseks on tegelikult 2 viisi. See sõna sääst ütleks, et nagu ainuke viis säästumäära kasvatada on säästa. Tegelikult ei ole, säästumäära saab 2 viisil kasvatada. Esimene viis on siis säästa, aga olgem ausad, säästmisel on piir ees. Me saame säästa sinnamaani, kus on meie nii-öelda kõik vajalikud kulud kaetud. Et me mitte midagi tahan asjadest ei osta sisuliselt. See on piir. Me peame ellu jääma. Aga teine viis, et me hakkame kasvatama oma tulusid, sellel ei ole piiri ees. Välja arvatud siis see lagi, mis me oleme iseendale mõelnud. Et meie rohkem ei suuda nagu sisse tuua. Tänapäeval on selliseid võimalusi oma sissetulekuid kasvatada, et põhimõtteliselt kodus diivani peal võtate mobiili, vastate mingile teist küsimustele ja sendid tulevad. Et see on meie nagu valikute küsimus, kuidas me
veedame ka oma vaba aega, kas me keerame selle raha teenimiseks. Üks võte kindlasti on ettevõtlus, on ju. Ja sellega on jälle nii, et kui ma käin näiteks algklassides rahatarkust õpetamas, siis see 30 last seal on nii ettevõtlikud, et neilt tuleb, kui ma küsin, et kuidas on võimalik tulusid kasvatada, pigem peab neid takistama, et ärge oma vanemate kappe tühjaks müüge. Et nad läheks kohe tänavale, paneks leti püsti ja hakkaks müüma ja äri tegema. Aga kui küsid täiskasvanute käes, siis on kuidagi see raugenud, et tuludel on piir ees, minul ei ole rohkem. Selle vastu aitab üks harjutus. Võtke paber, pliiats, 10 minutit ja kirjutage, teeme selle kohe läbi, ja kirjutage sinna välja, me teeme 5 minutit tegelikult, et saate seda kodus jätkata. Kirjutage sinna kõik võimalused, kuidas te saate homsest päevast alates oma tulusid kasvatada. Läks 5 minutit. So shady, throwing venom everywhere daily. You could chill, you could hang, but you ain't on that high. I only want good vibes from me tonight. No negativity in my life, just good vibes, that's what I like. So I don't need you raining on my parade. When we shine beyond your merry way. I only want good vibes from me tonight. No negativity in my life. Teeme 1 minuti veel.
nii, nüüd pead juba tõusevad ja nüüd teeme sellise harjutuse, et te leiate endale partneri, kõrvalistuva inimese ja lubate talle ühe asja, millega te hakkate homme pihta. Tundub, et teil on palju, millega pihta hakata. Juttu on palju. Aga milleks on hea, hakkame nüüd vaikselt lõpetama, et milleks see on hea see harjutus? Teil on nüüd üks vastutuspartner, kes ilmselt teile tuleb Rapla peal vastu ja küsib, kas sa tegid selle ära. Nii et ärge siis häbisse jääge. Ja üldse rahaasjadega on nii, et koos on palju lihtsam rahatark olla. Ma väga soovitan, teil on siin sirutuspausid, puhkepausid, kui teil ei ole täna seda sõpruskonda ümber, see on väga ideaalne koht, kus leida endale need inimesed, kellega hakatagi suhtlema ja päriselt rahaasjadest rääkima. Üldiselt on eestlastel mingi selline hoiak, et rahaasjadest on tabu rääkida. No ei ole. Miks? Mille pärast? Rahaasjadest rääkimine ei tähenda see, et ma tulen kellegi teie rahakotti ja siis ma hakkan ebaviisakalt teie rahakotis nagu sorima või üleolevalt enda rahaasjadest rääkima. Ei ole. Rahaasjadest saab rääkida täiesti nii, et me numbritest nagu eurode väärtusest ei räägi. Näiteks suutsin eelmine kuu kasvatada säästumäära, ma ei tea, 10%. Ma ei tea kust, ma ei tea kuhu maani, aga ma ütleks, et tubli, kuidas sa seda tegid. Tegin seda ja seda asja sealt teie listidest. Väga äge, ma proovin ka midagi. Või suutsin see kuu esimest korda oma rahalisest plaanist ehk eelarvest kinni pidada. Ma ei ole ütelnud numbrit, ma ei ole olnud ebaviisakas kellegi vastu. Meil kõigil on omad eelarved, meil kõigil on omad kulutused, meil kõigil on omad sissetulekud, valikud, võimalused. Me ei saa võrrelda, ei tohigi võrrelda niimoodi, et tegelikult saab rääkida ja see sellise innustav rääkimine, see aitab meid kõik edasi. Kui te ei leia endale võib-olla seda sõpruskonda kohe, leidke see üks inimene, kellega te saate vabalt rahaasjadest rääkida. Nii et ei ole mitte mingeid solvumisi, nii et ei ole mingeid kedagi ülespoole upitamist, kedagi allapoole pressimist. Vabalt võite rääkida rahaasjadest ja sellest, kui hästi teil tuleb mõni nipp välja või kui ikka üldse ei tule, miks ei tule. Ja teate, eriti tore on, kui see inimene on selline, kes teid nagu edasi suudab pushida. Ehk siis ta ei kiida takka igat teie mõtet, et ja. Vaid selline, kes küsib just neid häid
kriitilisi küsimusi. Aga miks sa ise arvad, miks sul see välja ei tule? Kes paneb teid edasi mõtlema ja kes peegeldab teile võib-olla tagasi seda, mis te olete talle öelnud. Et vahest me oleme nagu kinni oma asjades, aga kui me ütleme selle välja, siis me tihti ei kuule, mida me ise oleme välja ütelnud ja jube hea, kui see sõber siis ütleb, et kuule, sa ütlesid mulle praegu seda. Kuule, aga sa ütlesid, et näiteks sõna vajan ja tahan tuleb sellistes kontekstist väga hästi välja. Et ma tahan, aga aga kas sa tahad või vajad? Ja vahest piisab nagu sellest küsimusest. Aga väga hea, teil on vähemalt see üks inimese võimalus nüüd olemas. Teil on list olemas, mida te hakkate kohe hommepäev rakendama. Nii et teil on juba päris hästi. Ja siis mõtelge, et mis protsendi klubisse teie kuulute, et kas olete juba seal Roosaare soovitud 50, kas see on hea eesmärk ja kuidas te jõuate sinna. Nii, aga et see siiamaani on päris teoreetiline kõik olnud, et hakkame siis päris numbreid vaatama. Mul on siin üks pere. Miks mulle meeldib näidata pere, ongi see, et kui on ühine leibkond ja otsustatud, et on ühine rahakott, siis võiks vaadata ka selle pere tulu-kulu analüüsi. Nüüd näide sellest, et pere peale on 2 kontot. Ma veel ei tea ühtegi pere, kus ainult üks on. Et võib-olla, aga tihtipeale on ikkagi vähemalt 2 kontot. Ja nad ei ole siiamaani üldse oma tulusid ja kulusid analüüsinud. Ehk siis nad teavad, palju neil on täna pangakonto jääk. Mida ma tahan rõhutada? Pangakonto jääk ei tähenda teie rikkust, kui teil on vähemalt üks kohustus ja rohkem varasid kui ainult seal pangakontol. Kui teil kas või üks vara on rohkem, mingis, ma ei tea, kinnisvara näiteks. Või teil isegi see kinnisvara ei ole, teil on üks pangakonto, aga teil on ka üks laen. Siis see pangakonto jääk ei ole teie rikkuse mõõdupuu. Pangakontol võib olla 0 ja netovara väärtus võib olla miljonites. Pangakontol võib olla 100 000, netovara võib olla miinustes. Ehk siis rikkuse mõõdupuu on ikkagi netovara analüüs, netovara väärtus. Nii et, aga tihtipeale inimesed võtavad seda pangakonto jääki, kui mul on praegu nii palju. Ja seda nad teavad, aga midagi nad analüüsinud ei ole. Aga kuna nad teevad enamik oma kandeid, Mari ja Juku puhul, teevad pangakaardiga või siis ülekannetena, siis tegelikult pangas ongi see kogu info olemas. Nii et mis meil on siis vaja? Meil on vaja pangakonto väljavõtteid 2 konto kohta. Me teame tänast jääki ja me teame nende muude varade kohta, kui me hakkame pärast netovara analüüsi tegema, et mis varasid neil veel on. Antud perel siis on üks kinnisvara, üürikorter, ostetud laenuga. Kui te tahate pärast seda analüüsi läbi teha, siis sellel meiliaadressil endale sinna aadressirea peale toksides tulevad neile need pangakonto väljavõtted, näidised ka saate enda alla laadida enda arvutisse. Nii et tegelikult see analüüs on võimalik teil kodus ka läbi teha. Ja meie küsimus on, et kus siis tulevad selle pere tulud ja kuhu need kulud lähevad. Ma olen teile siia teinud juba nende samade pangakonto väljavõtete põhjal analüüsi ära. See on siis MyFinanceeri rakenduse põhjal tehtud. Võite teha, kus teile sobib, aga soovitan väga, et teil oleks tabel ja et teil oleks visuaalne suund. Ehk siis mina näiteks väga suure numbri inimesena, nii kaua, kuni ma tegin ainult tabelis, siis see kuidagi oligi number ja kaudne.
kui ma tegin enda pere visuaalse graafikuga analüüsi, siis ma sain nagu päriselt teada. See on nagu peeglisse vaatamine. Sa ei saa ütelda, et see on nagu kellegi teise viga või kellegi teise hästi tulnud välja asi, et see ongi see muster. Ja mis ma rääkisin nendest samast käitumismustritest, vaadake, kus on näha tegelikult aastad. Et teie samamoodi ilmselt ei pea vaatama, et 2014 algas ja kus siis see 2015, võib-olla algused on veel natukene mitte nii mustris, aga sealt edasi on nagu kardogramm. Ja selline käitumislik muster on teil igal ühel ka. Võib-olla nõksud on teised, aga teil on. Väga soovitan, saage teada, milline teil on. See aitab edasi planeerida juba järgmiste kuude tulusid ja kulusid. Aga hakkame pihta tabelist. Tabel on siis see, kus teie enda tulud on jaotatud tulugruppidesse ja teie enda kulud on jaotatud kulugruppidesse. Kellegi teise kulugrupid ei ole teie kulugrupid. Tulu-kulu analüüs ei käi nii, et keegi annab teile kulugrupid ette ja siis need on põhilised 5, pane siia kõik oma asjad ära. Ma ei tea, kui ma olen noor ja mul lapsi ei ole, siis mida ma panen sinna lastegruppi? Kulugruppi, mul ei ole seda. Kui mul on lapsed juba, siis mul on need kulud. Kui mul on juba täiskasvanud lapsed, mul jälle ei ole neid kulusid. Päris teie enda kulugrupid. Nüüd järgmine viga, mida ma väga näen oma klientidelt. Võetakse ette Excel või oma ruuduline vihik ja tehakse sinna 30-40 kulugruppi. Ja siis, kui ma küsin, et kas sa igakuiselt teed seda analüüsi ja jälgid, palju sul seal gruppides on, selleks, see on jube raske, nii palju võtab aega. Aga miks 30-40 gruppi? See võtabki täpselt võib-olla siis 3-4 korda rohkem aega, kui tegelikult peaks. Et mina soovitan kuni 10 kulugruppi. See on piisav maht, et näha detailsust ja veel et näha detailsust ja samal ajal te ei kaota ära seda tervikut. Ehk te omate tervikut, tervikvaadet ja see on asi, mida tihtipeale ka jäetakse ära. Näiteks analüüsitakse tulusid. Iga kuu ainult tulusid. Hoitakse kokku võib-olla, aga tervikpildis tuntakse, et mitte midagi rahaseisudes ei muutu. Et vaadake pigem vähem gruppe, aga tervikut, kui see, et hästi detailselt ja tervikut ei oma. Nüüd, mida ma hästi soovitan, on see keskmine. Ehk siis mingi pikema perioodi keskmine. Sest meie kulud ei ole iga kuu samasugused. On nii? Ehk me talvel kütame ja suvel ei küta ja suvel puhkame ja need kulud rändavad. Aga meil oleks vaja teada, et palju meil keskmiselt näiteks pool aasta, palju meil näiteks viimase 3 kuu või selle aasta ja keskmine kulu on. Arvestage see enda jaoks välja, ja kuidas ta on aastati muutunud. Siin te pikemas perioodis näete ära seda tendentsi ka, et te saate hüpata, võrrelda, et aasta tagasi oli selline, nüüd on selline. Nüüd saab küsida, miks? Kas see on seotud sellega, et te tarbite rohkem või see on seotud sellega, et tegelikult hind on kasvanud? Näiteks kütus. Et väga hea näide sellest, et aasta alguses saadik ma vaatasin augusti lõpuks oli bensiini hind 17% kasvanud. Ehk kulud kasvavad kütusele, aga transpordikulud kasvavad, aga see ei ole nagu mitte sellepärast, et meie oleme tarbinud rohkem, vaid sellepärast, et hind on tõusnud. Aga iga kulugrupi jaoks on vaja teada, mis see põhjus on. See miks. Eelmine aasta oli selline, nüüd on selline. Keskmine on mul selline, miks see on selline. Tehke enda jaoks tabel ja visuaalne vaade. Nii, küsimusi?
selle pere puhul jah, et on väga väike. Üsna popp on jalakäija tegelikult, aga üldiselt need kulude erinevad suurused, see annab võimaluse näha ka seda grupiti, missugused on need suuremad kulud grupid teie jaoks. Ja kui kellelgi siin on transport vähe ja teil on rohkem, siis teie see grupp ja teie suurus on teie selle kulugrupi suurus ja teie oma ja mitte see, et kuskil naabrimees ütles, et tal on nii. Ehk ärge kindlasti seda võtke, et tal olid näidisnumbrid sellised, ma pean nüüd kõvasti pingutama, et mul oleks sellised. Kusjuures üks viga, mida ma nagu tihtipeale näen, on see, et inimesed lähevad kuskile Facebooki gruppi, küsivad, et nii, mul on 4-liikmeline pere, palju teil toidueelarve on? Mul paneb kohe nagu silma krimpsutama, et on ikka väga-väga suur vahe, et kas sul on, ma ei tea, kas sul on seal 2-aastane ja beebi ja siis 2 liiget, või siis sul on, ma ei tea, toidutalumatusega teismelised ja 2 täiskasvanud, kas sa elad, ma ei tea, ütleme seal Norras näiteks või sa elad kuskil Lõuna-Eestis, tegelikult need kõik grupid ja need kulud sõltuvad. Ei saa võrrelda, et keegi ütles, et tal on selline toidukulu ja mul homme päev on ka. See on nagu ette selline põrumisele määratud ülesanne, et siis inimene tunneb, et ta ei saa hakkama ja siis on kõik niru ja paha. Et tegelikult see keskmine on super aluseks sellele, et te teete iseenda eelarve. Ehk te teate, kui palju teie gruppides teie kulud on. Kuidas nad jaotuvad, missugused on püsikulud, kui palju nad moodustavad sellest üldkulust. Ja siis te hakkate vaatama, et missugused on siis need kõige suuremad kulugrupid. Ja üldiselt on nii, et kui tahta kuskilt säästa, siis säästa annab sealt, kus on võimalik säästa. Ja see transpordigrupp selle pere puhul on väga hea näide, et mis ta nüüd on 1, 2, 5 on, jah. Et see on väga väike ja kui see pere otsustaks, et nii, homme päev me transpordile ei kuluta ja oleme tublid ja saame hästi, oleme hästi rahatargad, siis isegi kui nad 6 kuud niimoodi pingutavad, kauem nad ei jaksa nagu nii, et nad saavad ühel hetkel aru, et sest ei ole mitte mingit tolku, et nad pingutavad ja nagu midagi nagu rohkem järgi ei jää eriti, et sealt ei ole lihtsalt võtta. Siis teine viga, mida tehakse, on see, et 1 kuu jälgitakse ühte gruppi, järgmine kuu jälgitakse teist gruppi ja siis kolmandat gruppi. Ja mis need kulud tegema hakkavad? Liiguvad teistesse gruppidesse. Ja kokkuvõttes jälle mitte mingit tolku. Inimene pingutab, niimoodi hoian kokku, et võib-olla seal transport on tegelikult hea näide see, et inimesed otsustavad, et ma üldse enam bussiga ei liigu, ainult jala ja mis muidugi nagu trenni mõttes on nagu väga hea, on ju. Aga kui see sääst on nagu euro ja võib-olla see inimene jõuaks 30 minutit tööd teha ja teile inimese tunnihind on ilmselt ikkagi mitmetes kordades, 10 kordades, võib-olla 100-kordselt rohkem, siis see on nagu valiku küsimus, et kui ta läheb trenni eest, tegelikult on ta tervislik valik, on ju. Aga mis on see hind? Mis on nende valikute hind? Ja üks asi, mida inimesed tihti ei mõtle, on see, et nad ei oska oma ajale väärtust panna. Just kui nende enda aeg oleks midagi iseenesest mõistetavat. Aga nüüd on teil list, mida te hakkate kõik teostama ja kõik need tegevused võtavad aega. Järelikult teie aeg on hinnas. Ja te teate nüüd, et tegelikult te saate oma aega rahaks keerata ja aega meil kõigil on piiratud hulk. Nii
Et siis tasub alati küsida, et kus on see kokkuhoiukoht, et kas ma võib-olla siit hoian natukene kokku, aga ma suudan rohkem aega pöörata rahaks või ma hoian palju kokku ja ei keera rahaks, et mis see nagu summa summarumilt on. Nii et minu soovitus teile, võtke vähemalt 6 kuu enda tulud-kulud on ju, ette, tehke enda tabel või enda peretabel, enda grupid tuludesse, kuludesse ja leidke selle perioodi summad, selle perioodi keskmised ja leidke mustrid. Hea on, kui tegelikult mustrites on pikem, ütleme paar aastat, et te näete neid aastaseid kordumisi ja oma valikute hinda. Ja siis on küsitus, miks need kõikumised on. Iga selle üles nõksu, alla nõksu taga on vastus küsimusele, miks. Kas te teate iseenda kohta? Ahah, siin oli tütre sünnipäev, seal oli, ma ei tea, puhkusereis. Kuidas ta mõjus minu netotulule? Ahah, selline nõks, vaatate, palju see nõks väärt on. Kas see oli seda väärt minu jaoks? See võib olla täiesti väärt seda, aga peaasi, et te olete ise teadlikud, et jah, mina otsustasin ja see oli väärt nii palju. Siis on see koht, et te tõesti tunnete, kuidas teie finantsiliselt käitute oma tulude-kuludega. Jaa. Ja siin on hästi oluline see, et mida ma ka hästi tihti näen, et on tulukulu analüüs ja eelarve ja siis on investeerimine. Ja need 2 asja nagu üldse kokku ei käi. Tegelikult käib, sest neil on, ja siis on vahest veel ettevõte. Täiesti 3 erinevat maailma. Ja siis kui ma küsin, aga kuidas sul nagu tegelikult läheb? Mu eelarve on nagu okei, ma tean oma seda bilansi väärtust ja siis öeldakse mulle mingi tootlus selle investeerimise kohta. See ei anna nagu mitte mingit ülevaadet, et tegelikult selle võtabki tegelikult kokku siis see lõpuks see netovara. Ja kui me nagu ettevõtte vaatest räägime, siis see tulukulu analüüs, see on sisuliselt nagu ettevõtluses kasumiaruanne. Nüüd, kui me räägime netovara analüüsist, siis see on sisuliselt nagu bilanss. Ja need 2 asja on seotud omavahel. Nii, ehk siis sisuliselt seesama kasumiaruanne, me võtame kõik oma tulud, mis võivad olla dividendid, üüritulu, aga kõik see, mis tuleb nii-öelda meie rahakoti sisse. Ehk siis, ja kõik, mis välja läheb, et näiteks halduskulud investeeringute osas on kulud. Nüüd, mis on vaja ära toonitada, on see, et mis ei ole kulu, on see, kui me investeerime, näiteks ostame korteri, siis korteri ost ei ole kulu, vaid on rahavahetus kinnisvara vastu. Me oleme täpselt sama rikkad edasi sellel hetkel, kui me selle vahetuse teeme. Või me vahetame raha aktsia vastu, mõne muu väärtpaberi vastu või kas või krüptovaluuta vastu, siis sellel hetkel, kui me selle vahetus teeme, on üks varaliik vahetunud teise varaliigi vastu ja see ei ole meile kulu, vaid me oleme otsustanud investeerida. Et kindlasti need kulud mõelda läbi, et mis on kulu ja miks ma alguses rääkisin, ka sellest alustasin, et mis on kulu ja mis ei ole kulu. Nüüd, üks asi on veel, sularaha väljavõtt. Ei ole see raha, mis te välja võtate, teie kulu, vaid teil on ta lihtsalt teises füüsilises rahakotis. Aga sellega käib kaasas tavaliselt mingi haldus või kulu, teenuskulu ja siis see on teie kulu.
Ja see on tavaliselt siis seal panga väljavõttel eraldi real, on ju. Et kõik need panga teenustasud, need on kulud. Et mõelda enda järgist läbi, mis on tulu, mis on kulu, teha oma grupid, arvestada välja, mis on, isegi on nii hea tegelikult panna niimoodi ülevalt jooksma, et mis on need suuremad, arvestada välja protsentuaalselt, mis on teie puhul olulisemad, mõelda välja, mis on vaja, tahan ja teha visuaalne. Ja miks. Ja kui te ühe korra selle analüüsi nagu väga detailselt ära teete, teil on selline teadmine, et mitte keegi teine ei saa teie kohta nagu teada seda, et mida te nii hästi oskate või mida te ei oska või kuidas teil kulub. Et ükski konsultant ei saa anda teile seda teadmist ilma selle teie analüüsita. Nii et seda väga soovitan ära teha enda kohta. Ja säästumäära arvestada ka. Nüüd säästupuhver, sihuke kohustuslik jutt, et ennem kui me siin asume rääkima, kui tore asi on investeerimine ja tulevad toredad kogemuslood, siis ennem kui inimene asub investeerima, peaks olema tal säästupuhver. See on see sääst ja see võiks olla 3-6 kuu kõigi kulude kohustuste kate. Ja see säästupuhver peaks olema teil rahas pangakontol. Kes siis eelistab sularaha, selle kohta ma ei ütle. Omab valikud kõigil. Äärmisel juhul tähtajalisel hoiusel, mida on võimalik katkestada päeva pealt. Te küll jääte siis ilma oma intressist, aga säästupuhvri mõte on see, et te saate selle kätte nagu kohe, kui teda on vaja. Et teil on see majanduslik kindlus, et kui juhtub minu tuludega, et järgmine kuu mul ei ole üldse tulusid, siis ma tegelikult saan hakkama. Meie pere tegelikult majanduslikult saab hakkama. Meil kõigil on igasuguseid jamasid ja igasuguseid asju tuleb ette, et elu on näidanud siin viimastel aastatel, et see on see, et see aitab meil olla majanduslikult vähemalt kindel, et toimub seal väljas ükstas kõik, mis meie saame hakkama nagu majanduslikult. Me ei jää nälga, isegi kui mul homme kõik tulud kaovad. See annab selle kindlustunde. Eks seda kindlustunnet on tegelikult erinevates eluetappides natukene erinevalt vaja. Et kui on juba pere, siis oleks ikkagi natuke rohkem seda vaja, et ikkagi suudaks lastele süüa ka osta. Ilmselt noored vajavad seda natukene vähem, kui neil veel ei ole lapsi. Ja ma arvan, et pensionärid on tegelikult selles niigi eeskujulikud. Et selles osas meil kindlasti on neilt õppida. Aga jah, 3-6 kõigi kulude ja kohustuste kate. Ja siis, kui jääb midagi veel rohkemat üle, siis võiks hakata mõtlema, et mis asi see investeerimine on. Seda säästupuhvri raha me ei investeeri. Et investeerimisega kaasnevad riskid ja on võimalus kõigest ilma jääda. Ja selle säästupuhvri suurus, mida ma tahaks ka rõhutada, ei ole see, et keegi ütles, et see peab olema x 1000 eurot. See annab, tal on, minu jaoks on ka nüüd see x 1000. Ei, see tulenebki sellest tulukulu analüüsist. Kui suured on teie igakuised kulud? Kui te selle olete läbi teinud, siis te tegelikult teate seda. Siis tuleb lihtsalt arvestada välja, et kui suur on see minu vajaminev säästupuhver. Ja siis võib välja arvestada selle, et kui te oma säästumäära olete välja arvestanud, et kui palju teil kulub aega 1 kuu kõigi kulude ja kohustuste kokkukorjamiseks. Siis korrutate selle kuude arvu, mis te sealt leiate, ilusti siis selle 3-6 kuu või 3 või 6 või 4-5. Ja tänapäeval isegi räägitakse seda, et oleks soovitav 12 kuu kõigi kulude ja kohustuste säästupuhver endal korjata, et mine tea,
tuleb jälle mingi järgmine laine ja ei tea, mis sektorit ta see hetk tabab. Nii et ma soovitan selle harjutuse läbi teha enda jaoks, et mis oleks minu selle säästupuhvri suurus, maht ja kui palju mul kulub aega selle säästupuhvri kokkukogumiseks, kui teda veel ei ole kogutud, või ülejäänud osa kokkukogumiseks. Kui te selle harjutuse teete ära, siis tasub tagasi tulla, ja see number, mida te sealt leiate, teile ei meeldi, siis tasub tagasi tulla nende listide juurde. Ehk kust saab kokku hoida ja siis selle listi juurde, mida te hakkate kohe teostama, et kus seda rahakest juurde saab tulla. Et siis on jälle võimalus läbi mängida, et nii, kui ma teen selle lisatöö otsa, mitu kuud vähenes see säästupuhvri kokkukogumise aeg. Hästi inspireeriv harjutus, et alguses tundub see kuude number paljudele suur. Kõigepealt tundub üldse inimestele selline tunne, et nad ei ole iialgi võimelised seda säästupuhvrit kokku koguma millegi pärast. Siis tundub see kuude number suur ja siis, kui hakata nendega mängima, siis lõpetavad tavalised inimesed sellega, et ma olen ka võimeline seda kokku koguma. Et arvestage enda jaoks välja see aeg ja mõtelge läbi, et mida te konkreetselt selleks teete, et te jõuate sinna. Nüüd sellest rahalisest plaanist. See käib ka tavaliselt inimestele nii, et nii, võtan paberil pliiatsi, teen omale eelarve. Palju mul sinna toidule kulub? Niimoodi. Et see ei ole tegelikult eelarve koostamine. Et eelarve koostamisel on 4 sammu. Ja see tulude-kulude analüüs, mis me just ära tegime, on see esimene samm. Ehk me kõigepealt õpime ära selle, kus meie tulud tulevad, kuhu meie rahad lähevad, millele me kulutame, mis on meie kulugrupid, mis on need keskmised suurused, siis mõtleme välja, kuhu me tahame jõuda ja siis me hakkame alles koostama eelarvet, seda rahalist plaani. Ehk meil on väga kindel analüüs selja taga, teadmine iseenda finantskäitumise kohta. Me paneme väga kindla eesmärgi ja see eesmärk ei ole jälle nii, et soovin kunagi saada rikkaks. Rikkus on väga erineva tähendusega asi erinevate inimeste jaoks. Pange omale see eesmärk kirja, sellest mõeldud soovist, unistusest ei ole tolku. See ei aita oma plaani ellu viia. Ja mina ütleks, et see ongi pigem nagu unistus, et eesmärk ja unistus on ka 2 täiesti erinevat asja. Ja siis, kui see eesmärk on paigas, see info tulukulu analüüsist on olemas, siis me teeme eelarve. Ja siis selle eelarvega on nii, et sellest ei ole mingit abi, kui me teda ei jälgi. Seda tehakse ka tihti. Tehakse eelarve valmis, nii, korras. Ja siis võib-olla 5 aasta pärast mõeldakse, kuskil oli mingi eelarve. Et eelarve on see, mida tuleb regulaarselt jälgida. Ja nagu ma ütlesin, see ei ole see, mis hakkab piirama meid, vaid see peaks olema just see, mis näitab, et kas me liigume piisavalt meile nii-öelda, mis me ise soovisime, mis kiiruses oma eesmärgi poole. Ehk tegelikult see on selle peremehe, kes selle eelarve on teinud, tema enda tööriist abivahend oma eesmärgini liikumisel. Samamoodi ettevõtluses me ju teeme eelarve, et püsida õigel sihil. Kiirelt räägin ka eesmärgi sõnastusest. Väga soovitan SMART-kriteeriumit. Kes veel sellega kursis ei ole, siis tasub see järgi endale jaoks vaadata, et me paneme päriselt oma eesmärgi kirja, nii et ta oleks mõõdetav, et ta oleks asjakohane ja et ta oleks ka saavutatav. See on ka üks asi, mis tihtipeale tehakse, on see, et pannakse selline eesmärk endale, et see on ikka ulme. On väga väheseid inimesi, mina tunnen paari, keda päriselt viivad edasi ulmelised eesmärgid.
aga enamik inimesi meie seast ei vii. Et me suudaks jälgida, et me oleme sellele teel liikumas, on tegelikult ikkagi vaja saavutatav eesmärk, aga ikka selline, et me ikkagi tunneme, et siuke väike tuli on sealt tagantpoolt, et me ikkagi tahame edasi liikuda. Et see peaks natuke meid edasi sudima, aga samas on saavutatav. Ta kindlasti peaks olema kirjalik ja kindlasti mõõdetav, et näiteks see sama säästupuhver on ju, et me panete näiteks konkreetselt, et suurendan 20% näiteks säästupuhvrit X eurot, järgmine kuu. Ma saan seda pärast vaadata, kas ma suutsin sellest kinni pidada. Mida ma sellest õppisin? Ehk iga kord, kui ei õnnestu, on õppimise koht, on ju. Ja siis alustage pigem vaikselt ja targalt, aga järjepidevalt ja siis saab edasi liikuda ka. Palju ma olen sellest juba ära rääkinud, mis siin on kirjas. Aga jälgida ja analüüsida. Et selle osa inimesed tavaliselt unustavad ära, et eelarves püsimist peaks ka analüüsima. Ettevõtete puhul see tundub nagu kõigile iseenesestmõistetav. Aga nagu eraisikuna see tundub nagu hästi koormav. Ja kui küsida inimeste käest, et mis see koormav asi on, siis nad ütlevad, hullult palju aega kulub. Ei kulu. Ma võtan mobiilist lahti, mul on ees. Et oleneb, mis nagu rakendust või mida me kasutame, et see on nagu meie valik, mis meile annab selle, aga täna on valikuid, kus ei kulu aega. Kui ma olen selle eelarve ära teinud, siis selle eelarves püsimine võtab mul sekundid. Lihtsalt tuleb, kui on valik mingi asi, mis võtab rohkem aega, tehke siis neid kulugruppe vähem, aga jälgige seda tervikpilti. Jälgige sellest, kas te püsite või ei püsi. Meenus kohe selle koha pealt, kuidas ma rääkisin Eesti võlanõustajate liidu juhiga, kes ütles, et inimesed isegi kirjutavad ruudulisse vihikusse oma numbreid ülesse. Aga esimene ülesanne, millega tema neid koju saadab, on see, et ta palub need numbrid kokku liita, sest et nad ei ole kunagi seda teinud. Et isegi kui on valitud see ruuduline vihik, siis liitke need numbrid kokku ja pange siis oma kulugruppidesse ja võrrelge siis selle eelarvega, ehk siis see analüüsi osa on ikkagi oluline. Nii. Ma panin teile siia mõned enda blogi viited, et kuidas kiirendada siis seda protsessi. Võite siis leida, et ma olen pannud kirja erinevaid nippe, kuidas siis tõsta oma tulusid. Tulude tõstmiseks seal on päris palju erinevaid igasuguseid uusi rakendusi, äppe. Näiteks on võimalik anda üle veebi mentorlustundi või õpetada mingit ainet mõnele õpilasele või siis kas või alustada mingist lihtsast asjast, et müüa see tränni maha, mis te kodus tegelikult ei vaja, on ju. Mis tegelikult mingi raha seal seisab meil kõigil kinni ja võtab hullult palju aega veel koristamiseks, mis me tegelikult saame selle aja suunata sinna listi, mida te nüüd kõik hakkate tegema. Ja rahaks pöörama selle kõik. Siis on mul seal 28 säästunippi. Üks hea säästunipp on see, et jooge vett. Usku palju raha läheb igasugusele mitte veele, igasuguse jookide peale. Nii et tegelikult neid säästunippe on ja ega kõik need säästunipid ei peagi korraga ära rakendama, aga äkki leiate nagu midagi nagu enda jaoks. Et midagi, mis ei ole veel rakendanud või võib-olla leiate sealt mõne asja, mida te tegelikult olete juba teinud ja teil tuleb nagu hästi välja, olete selle ära unustanud ja võite sinna oma listi panna, et kuidas saab oma kulusid kokku hoida ja mida te juba oskate.
Ja siis tehke endale üks hea eelarve. Ja hea eelarve on siis see, mis on siis teie enda tööriist regulaarselt kasutamiseks ja analüüsimiseks. Mitte siis kellegi teise jaoks, mitte kuskilt siis internetist. Ärge internetist võtke kellegi teise eelarvet, jumala eest. Et teie enda tulude-kulude analüüsi tulemusel tekib teie eelarve. Nii, ja minu lemmikteema. Hakkame rikkusest rääkima. Ehk siis, nagu ma rääkisin, ongi see netovara analüüs nagu ettevõtte bilanss. Samamoodi varad, kohustused. Ainult, et teie vaates. Hästi lihtne valem. Võtate kõik oma varad ja võtate kõik oma kohustused ja lahutate varade väärtused oma kohustused. Tundub imelihtne. Nüüd, kui inimesed hakkavad seda tegema, siis esimene küsimus on, mis on vara. Et selle te võiksite enda jaoks ka selgeks teha, võttagi, ma ei tea, paberi, mingi rakenduse, Exceli lahti ja panete kõik oma varad kirja. Kus väärtusega? Täna. Palju teid on? Mis seal võivad olla? Seal võib raha olla sularahas pangakontodel. Seal võivad olla mingid tähtajalised hoiused, aktsiad, võlakirjad, krüptoraha, kinnisvara. Kui te olete investeerinud füüsilisse kulda, miks mitte kuld. Ja nii edasi. Nüüd vara puhul tasub meeles pidada see, et vara on midagi, mis on rahalise väärtusega, mitte ainult väärtusega teie jaoks. Et kui te olete pärinud vaarema, ma ei tea, juuksekammi, mis on teie jaoks hästi oluline, siis teiste jaoks mitte, siis seda ärge sinna listi pange. Ja see vara peab olema teie omanduses. Ehk siis, kui kõik hästi läheb, siis äkki saan päranduseks vanaisa talukoha. Seda me enda varade listi ei pane, see ei ole meie omanduses. Ja rahaline väärtus. Nii et tehke oma jaoks see list ja teise listi pange kõik kohustused, mis teil on. Mis seal võivad olla? Laenud, mis on kodulaenud, ma ei tea, investeerimislaenud, liisingud, järelmaksud, kõik, mis teil on olemas. Ja siis lihtne harjutus. Tänases väärtuses lahutate oma sellest varade väärtusest kõik oma kohustused. Üks oluline asi. Ettevõte on ka ettevõtte omaniku vara. Et see millegi pärast jäetakse sealt listist tavaliselt välja. Aga siis tuleme tagasi selle juurde, et miks me ettevõtlusega tegeleme. Tegeleme selleks, et ettevõtte omaniku vara väärtust kasvatada. Aga kui te jätate enda netovara analüüsist selle välja, siis see ei ole tegelikult tervikanalüüs. Ettevõtte väärtust on päris keeruline hinnata. Võib-olla osad oskavad teist, seal on erinevalt ettevõtte olemuses tegelikult ka mitu erinevat viisi. Et me sellest täna ei hakka detailsemalt rääkima, aga kui see on toimiv ettevõte ja see ettevõte toimib ka ilma teieta, et kui see ei ole tõesti mingi pakute teenust, astute sealt välja, see ettevõte ei olegi midagi väärt, siis kui ta on ikkagi toimiv ettevõte, siis te eksite vähem, kui te panete sinna oma kapitalist oma osaluse väärtuse. See on ilmselt te eksite, te alahindate seda ettevõtet, kui see on toimiv ettevõte, aga 0 panna oma ettevõtte väärtuseks sellisel juhul on nagu veel suurem viga. Nii et muidugi, kui teil on näiteks ettevõtluspartner, siis te võite, korra võib ta käest ju küsida, et kuule, palju sa mulle oled nõus maksma, et mind välja osta. Siis te saate kohe teada oma osaluse väärtuse.
iga kuu seda vast küsida on nagu natukene palju, võib-olla see summa, mis ta siis välja käib, väheneb, sest te olete ta ära tüüdanud, aga pange oma ettevõtte osalused ka kirja. Sest et aktsiad on tegelikult ju ka ettevõtte osalused, et tihtipeale jäetakse oma ettevõtted sealt välja ja siis kokkuvõttes ei teatagi. Või siis on veel selline juhus, mis öeldakse, et mu ettevõtetel läheb hästi, ma seda netovara analüüsi ei tea, et ma tean seda, bilanss on korras, raamatupidaja tegeleb seal ja kogu enda rikkust nagu ei tea. Ja siis ma küsin, et vaata, kas sul eras nagu kohustusi ei ole? Jaa, mul on see krediitkaart ja mul on siis see laen ja siis mul on see liising ja siis mul on ettevõtted. Ma netovara analüüsin ja mul on kõik hästi. Aga tegelikult kas on hästi? Tegelikult ei tea ju, on ju. Et kindlasti tehke see netovara analüüs enda jaoks ära. Ja siis siin on ka jälle 4 sammu, ehk siis määrata oma varad, määrate ära oma kohustused, leiate nende tänased väärtused, lahutate ja saate teada, kui rikas te täna tegelikult olete. Kui see netovara väärtus on negatiivne, siis ei tähenda maailma lõppu. Ta võibki olla negatiivne, kui inimesel on alles elu alguses, on just oma kodu seal soetanud, on ju, suure kodulaenuga, siis ta võibki olla negatiivne. Et see ei ole maailma lõpp. Nüüd, mida ma väga soovitan, leidke see netovara väärtus minevikus mingi aeg ennem ja siis jälle natukene ennem, et te saaksite jälle selle mineviku dünaamika kätte. Ja nüüd paha asi on see, kui see netovara on langev, ehk ta kogu aeg väheneb. Ta on täna negatiivne ja ta muutub kogu aeg negatiivsemaks. See tähendab seda, et inimene liigub, hästi negatiivne sõna, eraisiku pankroti suunas. Kui ta on negatiivne, aga ta tegelikult te suudate täna teda kasvatada, siis tegelikult on okei. Teil on 5 seada, kuidas te saate rikkamaks. Nii, et siis oma netovara suurus ehk oma rikkus, majanduslik rikkus on see, mida te võiksite välja arvestada. Ja näidispere, majanduslik rikkus 5 ja natuke rohkem aasta peale. Alustasid, oli ainult raha, ostsid üürikorteri, hakkas tulema rohkem tulusid ja mis nad on siis suutnud selle 5 aastaga kasvatada oma rikkust, on olemas. Ja see analüüs annab vaadata ka seda, et kui palju ma suudan kuuga näiteks oma rikkust kasvatada. Vahest meile tundub, et me oleme jube head selles. Aga see, milles me head oleme, on väga väikese mõjuga võib-olla meie rikkusele ja kogu pildis see ei pruugigi välja paista. Nii et tegelikult see ajaline vaade, kuidas see rikkus on kujunenud, on jälle nii hea ja motiveeriv analüüs, et vaadata, mida meie tegelikult oskame oma varaga teha. Kuidas me suudame oma vara kasutada? Siin on nüüd näidisandmed ja on üks selline laugejoon ilus ülesse. Tegelikult see netovara käib samamoodi, võib üles alla käia. Tuleb seal mingi krah. Ma ei tea, Bitcoin kukub poole võrra ja ongi nõks sees. Aga siis te saate enda käest küsida, et miks see nõks on sees? Mis toimus? Millal see toimus? Kuidas see mõjutas minu rikkust tervikuna? Üks asi on see, et me vaatame kuskil täpist omale, et palju mul üks väike varaosa siis langes täna 5%, homme kasvas 5%. Aga kui me ei pane teda oma tervikpilti, siis me tegelikult ei saa teada, kuidas ta mõjutas meie kogu rikkust. Ehk siis see on analüüs, mis annab meile teada, kui rikkad me oleme ja kuidas me siia oleme jõudnud, kus me täna oleme jõudnud.
isiklikult ma ütlen, et see analüüs on aidanud mind täna rahaliselt siia, kus ma täna olen. Sest et ma tean, kuidas varaliike, ma olen aastatega 12-aastase investeerimiskogemuse kolistanud kõik varaliigid läbi enam-vähem peale füüsilise kulla. Ja mõni asi ei sobi kohe üldse. Teistele võib sobida, mulle ei sobi. Ja kus ma selle teada olen saanud? Siit. Pingutan, aga sama riskitase võib-olla tuleb ette ja ma pingutan nii väikeste summadega, et tegelikult kogu pildis ei ole tulemit, aga ajaliselt panen kõik oma aja sinna kirja. Et hakkama sinna alla. Et siit ma olen teada saanud seda, et mis päriselt minu rikkusele on kaasa aidanud ja mis ei ole. Ja selle põhjal teinud otsuseid. Ja kui see tõus on juba ülesse, siis ta hakkab ülesse minema. Ja siis te teate, mis te oskate, mis te ei oska. Väga soovitan. Minu poolt on kõik, aga te võite küsida mu käest küsimusi. Ma näen siit 3:34 on meil aega. Okei. Siis peab enda jaoks välja arvestama selle kindlustuse pakkumise ja selle. Ma ei olegi seda mõelnud, et... Jaa, see on täitsa mõte, peab välja arvestama, et ma ise tegelikult olen õppinud ülikoolis statistikat, ehk must oleks võinud aktuaar saada, nii et ma tean ka, kuidas kindlustus oma tulusid välja arvestab, et kuidas ta hinda arvestab. Et ma teeks kindlasti analüüsi enam ära, et aga tõesti, mõned kindlustustooted on tasuvad ennast ära, et aga peab leidma selle hea pakkumise ja välja arvestama. Veel kellegilt? Olete juba külmast kanged? Või? Nii, aga siis teeme 2 minutit on meil aega. Teeme sellise harjutuse, et nüüd see partner, kellega te ennem rääkisite, räägite talle, mis te siit täna sellest ettekandest kaasa võtsite ja millest te alustate täna õhtu homme. Sa võid mulle lubada. Aktsiad ja kinnisvara. Aktsiad ja kinnisvara. Aga ma ütlen, et kellele mis sobib. Et näiteks, ma ei tea, ühisrahastus kõigile hullult sobis mingile, mulle ei. Mind on veel kuulda. Näha on, et te lubasite nüüd nii palju, et te teete ära kõik, juttu jätkus, et kõik need, kellele on nüüd midagi lubatud, võtkem nüüd siis ka see õilis
ülesanne endale, et te päriselt ka küsite nende inimeste käest, et kas sa päriselt ka tegid selle ära. Te ei pea siis rääkima konkreetsetest iga rahakoti sisse hüppama ja päris numbritest, aga kas oli kasu, kui palju, äkki võib-olla mitu protsenti, mis nipid toimisid, mis ei toiminud. Nii et üks kõne võib olla järgmisel nädalal, siis kui palgapäevad on ka enamikel inimestel juba ära olnud, see on üks magusam aeg, kus inimesed tavaliselt tahavad oma tulusid ja kulusid vaadata, sest et palk on just laekunud. Nii et kui see on ka ära olnud, siis tehke üks kõne ja küsige, ja andke teada, et kaugel te ise olete ning toetage üksteist. Nii et koos rahatarkuseni!